Apite putra pulo mah. Hei. Garet bumi kula sumpah. Aki kadus nawin sonjaya. Anu bager. Mak, aki kadus nawin. Ayo, waktunya mendesak. Bariku saya selendang, Wak. Tah, ya. Di WJI, mangga. Satria Banten, ayo, mangasar ke Bayona. Pada Jupri, ayah tepak jalan berengan di Pelati Maha. Bapak BPD Jupri anu mama. Ayo, Bos Reja anu bagus. iya. Anu mana? Tepayuna. Imat. Beli bakal kula kegoda. Sakit hati. Ya nakaka sugedon. Serengin kampung pulo. Ya. Anu Apite. Putra pulo. Pas jalan. Kapayuhan adai. Bos Jolang ayah yang punya galian Nih Hah? Pribasang ne apitek deh. Barang pengennya dusta. Kembang kecoba apitek anu bagus. Tapi putus cinta. Allah. Seputih kembang melati. Yana putus tali masih bisa disambung. Tapi putus cinta kerasa lara di hati. Apite putra pulo mah. Hei. Garet bumi kula sumpah. Aki kadus nawin sonjaya. Anu bager. Mak, aki kadus nawin sonjaya. Ayo mah berkalamu. Garet bumi tempat jalan kula jangaji. Apa lura Gojek Singa Utara. Garet buang apa lura Gojek Singa Utara anu mah. Mandor Dede. Gojek Singa Utara. Ayah Dede Arjuna Ireng. Pakan jangan dosok deh. Wow, bos jempol ayah. Apa Dede Arjuna Ireng. Hei, bos Jablay. Sakit hati senajan kakang Sugiro. Bos Reja Bayam Jaya Kapayuna. Bos Reja Bayam aja. Apa tato ayah. Patato anu bagus. Bayam Jaya. Ngeturun Kapayuna deui. Nia pribasani putih-putih kembang kecoba. Bos Jolang mah bos Jolang. Tapi lebih putih bos Jolang ada yang bagus. Seputih kembang hati. Ngondah di wajah. Yana putus tali masih bisa disambung bos doang. Tapi putus cinta
apite kula jang ngaji garet bumi kula sumpah Oh iya. Paman Loro Hadi. garet bumi Hei. tapak salah kula janji garet bumi tapak salah kula sumpah Apa kadus borak. Ayo. najan ora Terakhir bol. Sadarengan tipe pulau kapayun. di anung mana Bubus. apite Hai. Lolo. kaduhung kuring kaduhung kaduhung arahadi kuring patepung kaduhung arahadi anu mana arahadi tika sebel kaduhung Bos kuring Togar. kaduhung Bos Togar.